Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya teman-teman di channel Beta Terapi, channelnya yang inspiratif dan inovatif. Terus gini teman-teman, maaf ya, suara saya lagi nggak enak banget ini. Suaranya apa ya, kayak mau hilang gitu loh. Kemarin kan batuk, terus ada acara mengok-mengok, suaranya habis. Ini kebetulan ada Mas Rianto, pakar herbal di Banyumas. Saya mau minta tolong ini, apa herbal yang pas untuk suara berdahak tapi sampai mau hilang itu apa ini Mas Rianto? Untuk tadi ya kayak semacam batuk tapi nggak keluar ya. Semacam batuk ya. tapi nggak keluar. Ya itu biasanya juga faktor banyaknya lendir ya di paru-paru ya, di paru-paru yang nggak nyampe keluar untuk ke tenggorokannya gitu ya. Nah itu yang menyebabkan bisa kalau kita terlalu capek gitu ya, terlalu capek gitu ya. Nah ini suara jadi menurun, lama-lama hilang. Iya, gampang hilang tadi karena ketutup tadi, gitu, ketutup tadi. Nah ini karena bisa juga karena faktor dingin, gitu ya. Dingin tadi bisa capek, itu. Dingin ya juga bisa mempengaruhi. Jadi paru-parunya jadi ikut dingin, gitu. Jadi kalau paru-parunya ikut dingin, terus tadi suara juga gampang lemah. Nah ini kita perlu herbal gitu ya untuk mengembalikan, memperbaiki fungsi paru-paru kita gitu ya. Kalau kita paru-parunya bagus, plong, suara pun akan kembali lagi lantang gitu ya. Makanya banyak sekali apa ya, inisiatif untuk gurah ya. Iya itu sering kan? ada kata gurah, kata-kata gitu, gurah ya, yaitu untuk memperbaiki fungsi paru-paru. Cuman kelemahannya gurah sendiri itu kadang tidak berhasil 100% gitu ya. Ada faktor bisa keberhasilannya bisa 50% ya. 50%. Ya, 50%. Kalau yang bagus bisa langsung plong. Kalau yang agak gagal malah suaranya nanti hilang. Suaranya hilang. Ya, beberapa kasus teman saya gurah itu suaranya malah hilang. Suaranya malah hilang. Iya, ada sekitar 2 mingguan ya, suaranya malah hilang gitu. Nah, lama ini ya, kadang malah jadi ada yang gatel terus di tenggorokan. Nah ini kadang saya tidak merekomendasikan untuk gurah ya, makanya kita membuatkan herbal untuk dari dalam, yaitu untuk membersihkan lendir kita, paru-paru kita ya dari dalam dengan herbal, yaitu yang berfungsinya untuk menghangatkan paru-paru. Kalau paru-parunya hangat, tentunya lendir itu akan cepat mencair, ya mencair cepat keluar gitu ya, dan bisa juga turun ya, turun ke bawah ya, bisa kebuang lewat buang air besar gitu ya. Iya. Ini makanya untuk menguatkan paru-paru kita ada teh bapiru ya. Bapiru. Apa itu Mas? Bapiru. Bapiru ini singkatan. Oh, singkatan. Kirain udah satu nama gitu kalau bapiru itu. Bapiru itu singkatan itu. Banyak. Iya, banyak batuk ya. Batuk. Oke, batuk. Pilek. Nah, runya itu emang paru-paru. Oh, ya. Runya itu paru-paru. Yaitu keluhan-keluhan di paru-paru, batuk, pilek ya, untuk paru-paru, suara hilang tadi ya, bisa menggunakan dengan bapiru. Nah ini gurah yang kita bikin untuk membersihkan paru-paru kita. Gitu. Nah ini dari dalam ya. Dan tentunya jauh lebih aman daripada tadi dengan yang gurah dari luar itu ya. Gurah yang dari luar ya, gitu. Nah, dan banyak sekali testimoni daripada bapiru sendiri ya. Kita kemarin banyak yang paru-paru
ada cairan gitu ya, ada cairan ini kita bisa menggunakan teh papiro dan juga bisa menggunakan nih Natura Proenzim. Natura Proenzim. Natura Proenzim ini fungsinya yaitu untuk mengencerkan darah. Mengencerkan. Iya. Begitu darah kita encer gitu ya, diencerkan darahnya, maka herbal-herbal yang lain jauh lebih cepat untuk mencapai sasaran. Karena sirkulasi darahnya bagus ya. Bagus gitu ya. Nah, ini 20 menit darah kita dites LPA, dites lab itu langsung berubah dengan mengkonsumsi Proenzim Natura ya. Proenzim. Nah, ini herbal yang menyampaikan. Ya, ini insyaallah herbal produk ini sangat diperlukan untuk kasus-kasus, banyak kasus ya, karena hampir begitu, malah semua ya hampir Mas semuanya ya, karena bisa dikatakan pun kalau kita nggak tahu nama-nama penyakit gitu ya, konsumsi ini aja dalam 1 bulan, insya Allah yang lainnya ikut jalan. Karena apa? Inti utamanya adalah darah kita encer, jalan terus oksigen ada terus gitu ya. Nanti kita akan sehat sendiri. Oh iya. Berarti ada 2 ya teman-teman. Ya. Misalkan kita sedang batuk pilek, ini bisa pakai papiro. Terus kalau untuk memperlancar aliran darah itu kita bisa pakai menggunakan Natura Proenzim gitu ya. Nah, ini kandungannya apa aja ini Mas Rianto? Kalau papiro kita menggunakan ini ada cakar ayam ya. Yang buat bangun rumah itu. Itu kan ada cakar ayam itu. Ini daun cakar ayam nih. Oh, daun cakar ayam ya. Ya, ini daun cakar ayam gambarnya ya. Ada daun cakar ayam, ada patikan kebo ya. Itu emang untuk patikan kebo ya. Patikan kebo itu daun juga. Iya, daun juga ya. Itu. Terus untuk membersihkan paru-paru. Ini herbal-herbal emang sudah tenar diuji ya. Sudah diuji untuk uji klinisnya sudah banyak dipakai di masyarakat ya, untuk kasus-kasus paru-paru. Ada patikan kebo itu banyak yang memproduksi tunggal ya, untuk kasus batuk juga ya. Terus tadi ada cakar ayam yaitu untuk banyak sekali untuk kasus-kasus membersihkan paru-paru. Iya. Berarti sangat cocok ya ini Mas ya untuk ya, ini juga ada rasa batuk pilek gitu ya. Rasa minnya juga ada. Oh, ada minnya juga. Mantap, ya. Nah, ini sudah banyak sekali nih komposisi dan juga manfaatnya. Ini di belakang sudah dicantumkan ini. Jadi bisa dibaca dulu nanti ketika ingin mengonsumsi ini. Bisa dibaca untuk mengatasi apa aja. Ke depan nanti kita sudah ganti kemasan semuanya. Oh, ganti kemasan. Ya, ganti kemasan. Lebih itu ya, lebih elegan ya Mas ya. Lebih elegan kayak gini semuanya nanti ya. Terus kalau proenzimnya ini apa ini komposisinya? Nah, ini, untuk komposisinya ini sebenarnya yang pertama adalah madu ya. Madu. Nah, madu hutan. Ya, madu ada dari lahirannya madu, bipolen gitu ya, ada propolis itu kita fermentasi. Oh, difermentasi dulu. Jadi diproses fermentasi baru nanti dijadikan itu ya. Dulu, setelah itu baru kita masukkan herbal-herbal. Ya, dimix. Ada rempah-rempah gitu ya, rempah-rempah banyak sekali. Rempah-rempah ada dari temu-temuan gitu ya, dari buah-buahan, dari herbal-herbal kita masukkan. Bahkan bisa dikatakan di dalam Natura Proenzim yang membedakan ini kita masukkan herbal 1 pohon. Herbal 1 pohon. Ya, 1 pohon itu dari ujung sampai bawah itu ada semuanya gitu ya. Nah, tapi pohonnya aman ya Mas ya? Maksudnya bukan pohon dalam artian 1 pohon itu kita ada daun. Oh ya. Ya, perwakilan daun apa gitu ya, misalnya ada daun
Daun mengkudu apa? gitu ya. Perwakilan buah apa? Oh, Ada iya, mengkudunya iya, gitu iya. ya. Ada sirsaknya gitu kan. Nah, perwakilan batang apa? Gitu ya. Perwakilan batang ada kayu manis gitu ya, ada kayu secang. Perwakilan akar apa? Ada akar alang-alang, ada temulawak misalnya kan, itu kan ada Iya, bawah. di bawah. Falsafah alaminya bahwa kalau kita ada keluhan di kepala, herbal kita ada di atas. Di atas. Ya. Oh, kalau seperti kita itu. ada keluhan di tengah badan kita, herbal kita ada dari di pohon, dari batang pohon. batang pohon. Iya. Kalau kita ada keluhan dari Bawah. ginjal ke bawah, herbal kita Herbalnya ada di akar. bawah. Oh iya, masuk, Nah, masuk, ini masuk. bisa dikatakan untuk seluruh kasus bisa menggunakan naturopati. Iya, betul sekali. Tapi Ini kan tapi kalau saya cocoknya kayak ini papiro ya, Mas. papiro ya. Oh. Karena lagi batuk, dahaknya nggak keluar-keluar. Terus suaranya habis. Ya, bisa nanti ini dibuat. Ini saya gitu coba ya. nanti di rumah. Ya, dibuat, nanti dikasih proenzim, setelah dingin dikasih proenzim 2 tutup. Oh, setelah Ya, dingin. setelah dingin. Ini nggak boleh kena Kenapa air panas. Karena ini kan fermentasi ya. Ini kita sudah mengandung bakteri lactobacillus ya untuk memperbaiki pencernaan. Oh, bentuknya berarti cair ini ya, Mas? Bentuknya cair. Beda sama yang ini ya. Kalau yang ini kan bentuknya kapsul. Bentuknya kapsula. Ya. Kalau yang ini bentuknya teh ya, teman-teman. Jadi teh celup. Teh celup. Kalau jenengan semuanya sudah mengonsumsi papiro, nanti buatnya pakai air panas, jangan pakai air dingin. Tapi bisa nggak Mas dibikin es gitu? Ya, pertama diseduh pakai air panas dulu biar berubah warna. Jadi es teh itu kan bisa. Kalau ya. ini cair ya, cairan nanti gede juga ya. 2 tutup ya. 2 tutup ini. Ini ya. Penuh, bisa dicampur dengan air biasa ya. Jangan kena air panas. Jangan sampai kena air panas. Ya, karena ini memakai bakteri lactobacillus. Lactobacillus protectus ya. Nah, ini teman-teman. Di sini sudah ada gambarnya ya ini. Ada madu, ada herbal. Ya, terus juga ada ini sirsak ya, Mas? Ada sirsak. Oh, ada sirsaknya juga, teman-teman. Ini bagi teman-teman semuanya, kalau misalkan sudah mempunyai anak, ini juga bisa ini dikonsumsi untuk anak-anak. Bisa ya. Untuk anak-anak itu 1 sendok makan per hari, dan untuk dewasanya itu 3 kali sendok makan per hari ya, Mas ya. Seperti minum obat biasanya, cuman kalau ini herbalnya. Ya, alhamdulillah kita sudah dapat halal POM MUI ya. Oh iya. Iya. Bahkan ini dianjurkan sama POM MUI ya untuk mencantumkan obat tradisional. Ya, karena termasuk dalam obat tradisional ya, Mas. Ini termasuk dalam kategori obat tradisional. Gitu cuman ya, sudah mendapatkan predikat halal dan POM ya. Jadi ini sudah sangat aman ya teman-teman, karena sudah diuji POM, sama juga sudah mendapatkan cap halal dari pemerintah. Itu teman-teman. Nah, untuk yang ini papiro ini mau saya kantongin aja, soalnya saya itu batuk pilek tak kantongin aja, nanti tak coba di rumah. Tapi nggak cukup. Silakan, nanti kita besok bisa testimoni ya sekalian. Besok langsung gitu. Saya testimoni kalau saya sudah minum ini. Soalnya nggak ada air panas di sini, nanti tak bikin di rumah. Ya. Nah, selanjutnya gini Mas Rianto. Ini kan herbal dipadukan. Ya. Apa nggak ada efek samping? Ini kan papiro. Iya. Dicampur dengan proenzim. Khasiatnya kan beda. Yang ini tadi untuk batuk, yang ini untuk memperlancar darah. Apa nanti nggak ada itu pertarungan di dalam? Tidak, malah yang namanya herbal itu saling menguatkan. Saling menguatkan. Iya, saling menguatkan. Bahkan kita itu memerlukan ibarat kata kita memerlukan untuk daya gedor, dobrak penyakit itu, dobrak kasus itu perlu
dosis yang besar gitu ya. Nah, dosis itu tergantung dengan berat badan kita. Semakin badannya besar, tentunya semakin memerlukan herbal yang besar. Nah, tuh dalam 10 kg berat badan kita membutuhkan 1 gram herbal. Nah, kalau kita cuma konsumsi ini, tentunya kurang. Oh, seperti ya bangga. Kurang karena hanya beberapa gram saja kan gitu. Kalau kita beratnya 70 kilo berarti kan kita memerlukan 7 gram. 7 gram. 7 gram itu kalau satu kapsulnya itu 500 gram, berarti kan kita membutuhkan 14 kapsul untuk 1 hari. Nah, kalau konsumsinya cuma 3 kapsul, tentunya kita nggak punya daya dobrak ke sana untuk mempercepat kasus kesembuhannya. Makanya perlu dikombinasikan dengan herbal-herbal yang lainnya. Sama dengan konsumsi makanan aja, sayuran. Panjenengan bisa ngambil sayur nangka, sayur terong, ditambah sambal. Nah, kan nggak masalah kan? Kan ini berasal dari tadi sama ya dari alam juga ya. Alam. Nah, jadi teman-teman, kalaupun nantinya ini dipadukan itu nggak masalah. Cuman yang ini nanti dimasukkannya setelah dingin, jangan dicampur panas karena ini mengandung bakteri Lactobacillus. Jadi kalau kena panas itu malah nanti jadi berbahaya ya, Mas. Ya, bukan berbahaya, bakterinya kalah nanti. Kalah sama panas bakterinya. Oke, teman-teman, karena saya sudah mendapatkan ini, karena yang dari kemarin saya cari itu ini buat batuknya itu, biar suaranya kembali lagi. Suaranya kayak kodok itu loh. Kemarin diketawain sama temen-temen itu, wah suaramu kayak gitu, kayak kodok ya. Nah itu kan gak enak banget teman-teman. Nah ini saya sudah mendapatkan teh herbal Bapiru ini untuk mengatasi batuk pileknya saya. Semoga besok kembali insya Allah suaranya besok suaranya bisa kembali lagi, terus bisa berbicara seperti semula lagi ya Mas Rianto. Nah, oke teman-teman, karena pembahasan kali ini sudah selesai ini tentang Natura Pro Enzim dan juga Bapiru. Saya tutup dulu video kali ini. Semoga video ini bermanfaat buat panjenengan semuanya, dan juga semoga video ini menjadikan teman-teman menyebarkan kebaikan untuk orang-orang lain. Betul. Terima kasih teman-teman. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.